Acte premier, scène premier. Vérone, une place publique. Entre Samson et Grégoire, armés d'épée et de boucliers. Samson. Grégoire, sur ma parole, nous ne supporterons pas leur brocard. Moquerie. Grégoire. Non, nous ne sommes pas gens à porter la riche soie brodée d'or ou d'argent. Je veux dire que s'ils nous mettent en colère, nous allongeons le couteau. Grégoire. Oui, mais prends garde qu'on ne t'allonge pas le couteau tard. Samson. Je frappe vite quand on m'émeut. Grégoire. Mais tu es lent à t'émouvoir. Samson. Un chien de la maison à de montagne m'émeut. Grégoire. Qui est ému, remue. Qui est vaillant, tient ferme. Conséquemment, si tu es ému, tu lâches pied. Samson. Quand un chien de cette maison-là m'émeut, je tiens ferme. Je suis décidé à prendre le haut. Je suis décidé à me considérer comme le plus noble. Sur tous les montagnes, homme ou femme. Cela prouve que tu n'es qu'un faible drôle. Les faibles s'appuient toujours au mur. C'est vrai, et voilà pourquoi les femmes étant les vases les plus faibles sont toujours adossés au mur. Ainsi, quand j'aurai affaire aux montagnes, je repousserai les hommes du mur et j'y adosserai les femmes. Grégoire. La querelle ne regarde que nos maîtres et nous, leur homme. Samson. N'importe. Je veux agir en tyran. Quand je me serai battu avec les hommes, je serai cruel avec les femmes. Il n'y aura plus de vierges. Grégoire, tu feras donc sauter toute leur tête, Samson, ou tout leur pucelage. Comprends la chose comme tu voudras. Grégoire, celles-là comprendront la chose qu'ils la sentiront. Samson, je la leur ferai sentir tout ce que je pourrais tenir ferme. Et l'on sait que je suis un joli morceau de chair. Il est fort heureux que tu ne sois pas poisson. Tu aurais fait un pauvre merlan. Tire ton instrument, en voici 2 de la maison de Montague. Il dégaine. Entre Abraham et Balthazar. Samson. Voici mon épée nue. Cherche leur querelle, je serai derrière toi. Grégoire. Oui. Tu te tiendras derrière pour mieux déguerpir. Samson. Ne crains rien de moi. Grégoire. De toi? Non, morbleu. Samson. Mettons la loi de notre côté et laissons-les commencer. Grégoire, je vais froncer le sourcil et en passant près d'eux, et qu'ils le prennent comme ils le voudront. C'est Samson, c'est-à-dire comme ils l'oseront. Je vais moins mordre mon pouce en les regardant, et ce sera une disgrâce pour eux s'ils le supportent. Abraham à Samson. Est-ce notre intention que vous mordez pour votre pouce, monsieur? Samson. Je mords mon pouce, monsieur. Abraham. Est-ce notre intention que vous mordez votre pouce, monsieur? Samson bat à Grégoire. La loi est-elle de notre côté si je dis oui? Grégoire bat à Samson. Non. Samson à Abraham. Non, monsieur, ce n'est pas votre intention que je mords mon pouce, monsieur. Mais je mords mon pouce, monsieur. Grégoire à Abraham. Cherchez-vous une querelle, monsieur? Abraham. Une querelle, monsieur? Non, monsieur. Samson. Si vous en cherchez une, monsieur, je suis votre homme. Je sers un maître aussi bon que le vôtre. Abraham. Mais pas meilleur. Samson. Soit, monsieur. Soit, monsieur. Entre au fond du théâtre. Benvolio, puis à distance derrière lui, dit Balt. Grégoire à Samson. Dis, meilleur. Voici un parent de notre maître. Samson à Abraham. Si fait, monsieur meilleur. Abraham. Vous en avez menti. Samson. Dégainez si vous êtes des hommes. Tous se mettent en garde. Grégoire, souviens-toi de ta maîtresse. Souviens-toi de ton meilleur coup d'épée. Benvolio
s'avançant, l'épée à longue lame au poing. Séparez-vous, imbécile. Rengainez vos épées. Vous ne savez pas ce que vous faites. Il rabat les armes des valets. Tybalt s'élançant l'épée nue derrière Benvolio. Quoi? L'épée à la main parmi ces scélérats sans cœur? Tourne-toi, Benvolio, et fais face à ta mort. Benvolio à Tybalt. Je ne veux ici que maintenir la paix. Rengaine ton épée ou emploie-la comme moi à séparer ces hommes. Tybalt. Quoi? L'épée à la main, tu parles de paix? Ce mot, je le hais, comme je hais l'enfer, tous les Montagues et toi. À toi, lâche. Tous se battent, d'autres partisans de deux maisons arrivent et se joignent à la mêlée. Alors arrivent des citoyens armés de bâtons. Premier citoyen. À l'œuvre les bâtons, les piques, les longues, les pertuisanes, longue pile, aïe, longue pique. Frappez, écrasez-les, à bas les Montagues, à bas les Capulet, entre Capulet en robe de chambre et Lady Capulet. Capulet. Quel est ce bruit? Oh là, qu'on me donne ma grande épée. Non, Lady Capulet. Non, une béquille, une béquille. Pourquoi demandes-tu une épée? Mon épée, dit Capulet. Mon épée, dis-je. Le vieux Montague arrive et brandit sa pierre en me narguant. Entre Montague, l'épée à la main, et Lady Montague. Montague, à toi, misérable Capulet. Ne me retenez pas, lâchez-moi. Lady Montague, le retenant. Tu ne feras pas un seul pas vers ton ennemi. Entre le prince Escalus avec sa suite. Le prince. Sujet rebelle, ennemi de la paix, qui vole le caractère sacré d'un lieu ou d'un objet de culte, qui souillait cet acier par un fratricide. Est-ce qu'on ne m'entend pas? Oh là! Vous tous, hommes ou brutes, qui éteignez la flamme de votre rage dangereuse, nuisible, dans les flots de couleur rouge comme le sang. Échappez de vos veines sous peine de torture. Obéissez, que vos mains sanglantes jettent à terre ces épées trempées dans le crime et écoutez la sentence de votre prince irrité. Tous les combattants s'arrêtent. Trois querelles civiles des citoyens, nées d'une parole en l'air, ont déjà troublé le repos de nos rues. Par ta faute, vieux Capulet, et par la tienne. Montague. 3 fois les anciens de Vérone, dépouillant les vêtements graves qui leur sied, ont dû saisir de leurs vieilles mains les vieilles pertuises gangrenées par la rouille pour séparer vos haines, gangrenées. Si jamais vous troublez encore nos rues, votre vie payera le dommage fait à la paix. Pour cette fois que tous se retirent. Vous, Capulet, venez avec moi, et vous, Montague, vous vous rendrez cet après-midi pour connaître notre décision ultérieure sur cette affaire au vieux château de Villafranca, siège ordinaire de notre justice. Encore une fois, sous peine de mort, que tous se séparent. Tous sortent, excepté Montague, Lady Montague et Benvolio. Qui donc a réveillé cette ancienne querelle? Parlez, neveu. Étiez-vous là quand les choses ont commencé? Benvolio, les gens de votre adversaire et les vôtres se battaient. Ici, à outrance, quand je suis arrivé, j'ai dégueuné pour les séparer. À l'instant même est survenu le fougueux Tybalt, l'épée haute, vociférant ses défis à mon oreille en même temps qu'il agitait sa lame autour de sa tête. Et pourfendait l'air qui narguait son impuissance. Par un sifflement.
Tandis que nous échangions les coups et les estocades, coups donnés avec la pointe de l'épée, sont arrivés des deux côtés de nouveaux partisans qui ont combattu jusqu'à ce que le prince soit venu les séparer. Lady Montague. Oh, où est donc Roméo? L'avez-vous vu aujourd'hui? Je suis bien aise qu'il n'ait pas été dans cette bagarre. Bien Benvolio. Madame, 1 heure avant que le soleil sacré perçât la vitre d'or de l'Orient, mon esprit agité m'a entraîné à sortir tout en marchant vers le bois de sycomore, sorte d'érable. Il représente la paix et la sécurité, car il protège de leur feuillage les oiseaux. Qui s'étend à l'ouest de la ville. J'ai vu votre fils qui s'est promené déjà. Je me suis dirigé vers lui, mais à mon aspect, il s'est dérobé dans les profondeurs du bois. Pour moi, jugeant de ses émotions par les miennes qui ne sont jamais aussi absorbantes que quand elles sont solitaires, j'ai suivi ma fantaisie sans poursuivre la sienne, et j'ai évité volontiers qui me fuyait si volontiers. Montague. Voilà bien des matinées qu'on l'a vu là augmenter de ses larmes la fraîche rosée du matin et à force de soupirs ajouter des nuages aux nuages. Mais aussitôt que le vivifiant soleil commence dans le plus lointain Orient, à tirer les rideaux ombreux du lit de l'aurore. Vite, mon fils accablé fuit la lumière. Il rentre, s'emprisonne dans sa chambre, ferme ses fenêtres, tire le verrou sur le beau jour et se fait une nuit artificielle. Ah, cette humeur sombre lui sera fatale, si de bons conseils n'en dissipent la cause. Benvolio. Cette cause la connaissez-vous, mon noble oncle? Montague. Je ne la connais pas et je n'ai pu l'apprendre de lui. Benvolio. Avez-vous insisté près de lui suffisamment? Montague. J'ai insisté moi-même ainsi que beaucoup de mes amis, mais il est le seul conseiller de ses passions. Il est l'unique confident de lui-même, confide, peu sage peut-être, mais aussi secret, aussi impénétrable, aussi fermé à la recherche et à l'examen que le bouton qui est rongé par un ver jaloux avant de pouvoir épanouir à l'air ses pétales embaumés et offrir sa beauté au soleil. Si seulement nous pouvions savoir d'où lui viennent ces douleurs, nous serions aussi empressés pour les guérir que pour les connaître. Roméo paraît à distance. Benvolio. Tenez, le voici qui vient. Éloignez-vous, je vous prie, ou je connaîtrai ces peines, où je serai bien des fois refusé. Montague. Puisses-tu en restant être assez heureux pour entendre une confession complète? Allons, madame, partons. Sortent Montague et Lady Montague. Benvolio. Bonne matinée, cousin. Roméo. Le jour est-il si jeune encore? Benvolio. 9 heures viennent de sonner. Roméo. Oh, que les heures tristes semblent longues. N'est-ce pas mon père qui vient de partir si vite? Benvolio. C'est lui-même. Quelle est donc la tristesse qui allonge les heures de Roméo? Roméo. La tristesse de ne pas voir ce qui les abrégerait. Benvolio. Amoureux? Roméo. Éperdu. Benvolio. D'amour? Roméo. Des dédains de celle que j'aime. Benvolio. Hélas, faut-il que l'amour si doux en apparence soit si tyrannique et si cruel à l'épreuve? Hélas, faut-il que l'amour, malgré le bandeau qui l'aveugle, tourne toujours sans y voir un chemin vers son but? Où dînerons? Oh mon Dieu, quel était ce tapage? Mais non, je ne me le dis pas car je sais tout. Ici on a beaucoup à faire avec la haine, mais plus encore avec l'amour. Amour, oh, tumultueux amour, oh, amour-haine, oh, tout créé de rien. Ô lourde légèreté, vanité sérieuse, informe chaos de ravissantes visions, plume de plomb, lumineuse fumée, feu glacé, santé maladive, sommeil toujours réveillé qui n'est pas sculé. Voilà l'amour que je sens et je n'y sens pas d'amour. Tu ris, n'est-ce pas?
Benvolio. Non, cousin. Je pleurerai plutôt. Roméo. Bonne âme. Et de quoi? Benvolio. De voir ta bonne âme s'y accabler. Roméo. Oui, tel est l'effet de la sympathie. La douleur ne pesait qu'à mon cœur. Et tu veux l'étendre sous la pression de la tienne. Cette affection que tu veux me montre ajoute une peine de plus à l'excès de mes peines. L'amour est une fumée de soupirs dégagés. C'est une flamme qui étincelle aux yeux des amants. Comprimée. C'est une mer qui alimente leurs larmes. Qu'est-ce encore? La folle la plus raisonnable. Une suffocante amertume, une vivifiante douceur. Au revoir, mon cousin. Il va pour sortir. Benvolio. Doucement, je vais vous accompagner. Vous me faites injure en me quittant ainsi. Bah, je me suis perdu moi-même. Je ne suis plus ici. Ce n'est pas Roméo que tu vois, il est ailleurs. Benvolio. Dites-moi sérieusement qui vous aimez. Roméo? Sérieusement? Roméo ne peut le dire qu'avec des sanglots. Benvolio avec des sanglots? Non, dites-le-moi sérieusement, Roméo. Dis donc à un malade de faire sérieusement son testament. Ah, ta demande s'adresse mal. À qui est si mal? Sérieusement, cousin, j'aime une femme. Benvolio, en le devinant, j'avais touché juste. Roméo, excellent tireur. J'ajoute qu'elle est d'une éclatante beauté. Benvolio, plus le but est éclatant, beau cousin, plus il est facile à atteindre. Ce trait-là, Roméo, ce trait-là frappe à côté, car elle est hors d'atteinte des flèches de Cupidon, dieu de l'amour. Elle a le caractère de Diane, déesse romaine de la chasse, armée d'une chasteté à toute épreuve. Elle va à l'abri de l'arc enfantin de l'amour. Elle ne se laisse pas assiéger en termes amoureux. Elle se dérobe au choc des regards provoquants, enferme son giron, partie du corps de la ceinture au genou. Alors qui séduirait une sainte? Oh, elle est riche en beauté et misérable, seulement en ce que ses beaux trésors doivent mourir avec elle. Benvolio. Elle a donc juré de vivre toujours chaste? Roméo. Elle l'a juré, et cette réserve produit une perte immense. En affamant une telle beauté par ses rigueurs, elle en déshérite toute la postérité. Et elle est trop belle, trop sage, trop sagement belle, car elle mérite le ciel en faisant mon désespoir. Elle a juré de ne m'aimer, de n'aimer jamais, et ce serment me tue en me laissant vivre, puisque c'est un vivant qui te parle. Benvolio, suis mon conseil, cesse de penser à elle. Roméo, oh, apprends-moi comment je puis cesser de penser. Benvolio, en rendant la liberté à tes yeux, examine d'autres beautés. Roméo, ce serait la moyen de rehausser encore ces grâces esquises, les bienheureux masques qui baissent le front des belles, ne servent pas leur noirceur qu'à nous rappeler la blancheur qu'ils cachent. L'homme frappé de cécité, devenu aveugle, ne saurait oublier le précieux trésor qu'il a perdu avec la vue. Montre-moi la plus charmante maîtresse, que sera pour moi sa beauté? Sinon une page où je pourrais lire le nom d'une beauté plus charmante encore. Adieu si tu ne saurais pas m'apprendre à oublier. Benvolio, j'achèterai ce secret-là. Dussé-je mourir insolvable, qui ne peut payer ses dettes? Ils sortent.